Masana abwino ngati mukutimvera pa wireless ya Times komanso ngati mukutitsatira pa tsamba lathu la Facebook la Times 360 Malawi tikulandireni muno mu mzinda wa Lilongwe. Dzina langa ndi Blessings Mpinganjira Changata. Kuno ku Crossroads Amiward Tobias amene aonetsa chidwi chodzayimira nawo ngati mtsogoleri wa dziko pa chisankho chomwe chikubwera chaka chamawachi ayitanitsa ndithu mkumano wa atolankhani pomwe pali ndithu nkhani zosiyanasiyana koma nkhani yayikulu akunena kuti akupanga launch manifesto yawo ndeta khala pomwepo kuti titsatire bwino kuti kodi manifesto yawo ndiyotani pamene ndithu akhale akutiyankhula posachedwapa. Ndikudza pamaso panu lero odzazidwa ndi chiyembekezo komanso chimwemwe. Chiyembekezo chifukwa chiyambire pa 1 September 2022 mwakhala mukundipatsa chikhulupiriro kuti nkhondo imene tikumenyayi ndiyotheka. Chimwemwe chifukwa zizindikiro zikuonetsa kuti tipambana chisankho cha 2025. Dziko lathu lili pa mavuto adzaoneni. Chiyembekezo chimene tidali nacho chaka cha 2020 titavutanso kachiwiri chazilala. Tidavutika ndi utsogoleri wa katangale, kusakaza ndalama za boma ndi watsankho. Tidalira ndi kupemphera, Mulungu adatiyankha kudzera mu chisankho cha 2020. Mwatsoka, utsogoleri uli panowu wapitiriza katangale, kusakaza ndalama za boma, tsankho, komanso walephera kuyendetsa bwino chuma cha dziko. Ndakhala ndikunena kuti tili ndi vuto limodzi basi, ndipo yankho likufunika ndi limodzi. Vuto tili nalo ndi kusowa utsogoleri wa ungwiro ndi ukadaulo oyendetsa chuma cha dziko. Yankho ndi kuyika utsogoleri wa ungwiro ndi ukadaulo oyendetsa chuma cha dziko. Mavuto anjala, kusowa ntchito, kufa mabizinesi, kusowa mankhwala kuchipatala, kusowa madzi akumwa abwino, kukwera mitengo kwa katundu, katangale ndi ena ambiri ndi zotsatira zakukhala ndi utsogoleri umene ulibe ungwiro ndiponso ulibe ukadaulo oyendetsa chuma. Ntchito imene tili nayo tonse ndi kuyika utsogoleri umene umadziwa kuyendetsa chuma ndipo uli ndi ungwiro. Ntchito imeneyi ndi ya tsiku limodzi ndipo tsiku lake ndi pa 16 September 2025. Zipani za ndale zimapanga mgwirizano ndi akuluakulu a business ndi makhuluku a business ena, koma ndikudziwanso kuti kuli a business amene amapanga business ya bwinobwino. Koma pali ena makhuluku amene amapanga mgwirizano ndi zipani za ndale, komanso anthu amene amayikidwa mu maudindo osiyanasiyana mu boma mokonderedwa chifukwa cha mtundu, chigawo, chibale, chipembedzo ndi ndale. Ntchito za boma zasokonekera chifukwa cholowetsa anthu mosatsata malamulo. Mgwirizano wa ndale mbali nayi makhuluku a business, mbali nayi oyikidwa mu ofesi za boma pa zifukwa za ndale, wapangitsa kuti katangale ndi kusakaza ndalama za boma zikhale chikhalidwe chatsopano. Taona andale onena za nzeru ndi opereka chiyembekezo asanayikidwe pa mpando, koma akangopatsidwa voti ndi kukhala pa mpando kukapitiriza zolakwika kuposanso amene adachoka aja. Zina zimene zimapangitsa zimenezi ndi izi: 1. Kukhala ndi president amene sadziwa mmene boma limayenera kugwirira ntchito, kumakaphunzirira ntchito ya presidentiyo ali mu office ya upresident. Upresident si internship. 2. Kukhazikitsa chikoka cha ndale pa mtundu kapena chigawo, ndipo pamakhala mtundu kapena chigawo chimene chimaganiza kuti president ndi wako kwambiri kuposa anthu ena. 3. Kukopa anthu pogwiritsa ntchito ndalama zochuluka zothandizidwa ndi makhuluku ndi anthu ena adyera amene amayembekeza kudzapindula kudzera kuchita business ndi boma pa mtengo wokwera kwambiri kapena kupatsidwa maudindo amene alibe maphunziro ake. 4. Kugwiritsa ntchito ndalama za boma kumayendetsa ntchito zachipani, ndipo izi zimachitika mu njira zosiyanasiyana, kuphatikiza kuyika anthu mu nduna amene alibe kuthekera kwina kulikonse, koma chifukwa chakuti ali ndi udindo ku chipani ndiye akapatsa unduna uja akhala ndi galimoto ya boma, driver wa boma, mafuta a boma, wa polisi wachitetezo wa boma, akayenda kumene akagone ku boma lizilipira koma akagwira ntchito zachipani, koma awayika ku ntchito ya boma ife nkumawononga ndalama zathu za misonkho. Nchifukwa mmaona anthu ena kukhala nduna kumati kutsona wawa zidatheka bwanji kuti awasankhe kukhala unduna. Tafotokozani maphunziro anu sanganene zomveka. Kusintha kwenikweni sikungatheke ngati njira yopitira mu ofesi inathandizidwa ndi katangale. Kusintha kukuyenera kuyamba ndi kachitidwe ka kukopa anthu pogwiritsa ntchito zimene ochita ndalewo angakwanitse mosayembekeza kuti akabweza akalowa mu boma. Palibe andale mukuwadziwawa angakwanitse mwachilungamo kupeza ndalama zopangira njira zokopa anthu monga nsalu,
t-shirt, kugawa ndalama ndi zonse mumaona zija. Amatipangitsa pinyolo kwa zigawenga ndi anthu adyera amene amawapatsa ndalama. Mukalandira nsalu, t-shirt, chipewa, ndalama kwa munthu wandale, mudzifunse kuti wagawira anthu angati ndipo akuzitenga kuti. Zipani za ndale ndi zimodzi. Ndi chifukwa chake mumaona chisankho china atawukirana, koma kubwera chisankho china kugwirizana. Ndale zawo zinakhazikika podzitumikira okha, kukhutitsa mimba zawo ndi za abale awo, kufuna kukhala pa mpando mwa njira iliyonseyo kuti adzikasakaza ndalama za misonkho yathu. Ntchito yayikulu tili nayo ndi kuphwasula ndale zimene zamanga nthenje kuyambira 1994 kudzafika lero. Izi tikuyenera kuchita basi. Tidzilakwira ife eni komanso mibado ikubwera kutsogolo ngati tingalekerere kuti ndale zimene zakhala zikuchitika zipitilire. Tikuyenera kubweretsa kachitidwe ka ndale katsopano, ndale zokhazikika pa ungwiro, ukadaulo ndi kutumikira. Ndale zoyanjanitsa fuko, zokhazikika pa mfundo osati kugawa katundu, potengera mwayi wa umphawi wa anthu umene wapangidwa ndi andale omwewo. Tithetse ndale zopangisa kuti anthu akhale osauka, kuti andale adzioneka ngati mpulumutsi powathandiza ndi nyenyeswa. Ndale zotere ndi zimene zakhala choletsa kwa azimayi ndi achinyamata ambiri amene sangakwanitse ndalama ndi zina zimene nkhalakale pa ndale zimagawa. Ine ndikuti tikhale ndi ndale zotukula anthu pachuma kuti azizidalira okha. Tikatero aliyense ofuna udindo wa ndale azikhala ndi mwayi chifukwa adzingofuna kugawa mfundo basi. Kwa anyamata anzanga, mukaona wina akupanga kampeni yogawa ndalama ndi katundu, dziwani kuti ndi amene akupangisa kuti inu mudziopa kutenga mbali pa utsogoleri wa ndale chifukwa akupanga ndale zimene ndi tchinga kwa inu. Ngati mwakhala mukusaka mwayi odzakhala ndi mpata wopikisana nawo pa chisankho cha atsogoleri kaya president, phungu wa nyumba ya malamulo kapena kansala, ndi ine ndikutsakula khomo. Kundivotera kwanu ndikutsakula khomo kuti inunso mukhoza kudzayima malingana muli ndi ungwiro, kuthekera ndipo mwakonzeka kutumikira anthu. Tithetse ndale zopanga anthu otsatira kukhala ngati katundu ogulitsa. Khalidwe lopanga ndale ndi cholinga chokafuna mgwirizano ndi ena kuti akawina aganiziridwe mpando, iye ndi banja lake adzisamalika anthu amene amamutsatira akuvutika. Izi ndi ndale zoyipa. Tithetse ndale za tsankho potengera chigawo ndi mtundu. Ndale izi zagawanitsa Malawi. Tikuthetsa ndale zakuti anthu ogwira ntchito za boma adzikakamizidwa ndi akuluakulu achipani kuphwanya malamulo ndi ndondomeko kwenikweni polemba ntchito, kukweza anthu udindo ndi kugula katundu. Tithetse zopanga ndale ngati business, kulandira ndalama ngati malipiro amene ntchito yake ndi kuwuza anthu kuti adzavotera atsogoleri amene akuzunza anthu omwewo. Mmene tikuvutikiramu, muwaona ena akukupezani kudzakuwuzani kuti muvotere omwe akutizunzawa. Amenewo akulipidwa, imeneyo ndi ntchito. Inu musagwiritsidwe ntchito ngati makasu awo akanene. Ndibwere tsopano mkatikati mwa manifesto. Manifesto iyi yalembedwa powunikira bwino kumene tikuchokera, pamene tili ndi kumene tiyenera kupita. Zonse zimene zalonjezedwa zatsogozedwa ndi kuona mtima, kulonjeza zoona zotheka kuzichita mu zaka zisanu. Ndi manifesto imene yayang'ana makhwekhwe amene akhala akupangitsa kuti atsogoleri adzioneka nzeru ndi opereka chiyembekezo asanalowe mu ofesi ndi kuwakhumudwitsa anthu akangolowa mu ofesi. Manifesto yawunikira zofunika kuchotseratu pano kuti polowa mu ofesi mtsogoleri akatukuledi dziko ndi miyoyo ya anthu moyenera. Choyamba kusintha ndikayitidwe ka ndale ndi kampeni. Ndale za chipani ndi khwekhwe loopsa palokha. Palibe chipani chingaloze kumene amapeza ndalama zoyendetsera chipani. Chipani chikawina timakhala Malawi magulu awiri, olamula ndi ena. Olamula amaphangira mwayi wa ntchito mpamba wa business kuchokera ku NIF, zipangizo za ulimi zotsika mtengo ndi zina. Achipani amasokoneza ogwira ntchito za boma. Ndi chifukwa chake ine ndidzayima pandekha independent kuti tichotse khwekhwe limeneli. Ndipo umboni wina kuti mudziwe kuti ndale za chipani zimasokoneza, muona chipani chimene chimakachititsa convention mu klasi yophunzira ana skulu, kungolowa mboma apanga convention ku hotelo. Chipani chimene chimangodziyendetsa bwinobwino, kungotuluka mboma ma fundraising dinner mwezi ndi mwezi. Kusonyeza kuti chimene anthu ake ndi omwewo, chimene chasintha ena achadalowa mboma, ena achadatuluka mboma. Chimene chasintha. Umenewo ndiye umboni osonyeza kuti ndale za chipani ndi khwekhwe lalikulu limene limathandizira kusakaza ndalama za boma. Zina mwa zabwino zokhala ndi president opanda chipani ndi izi.
1 kuchotsa kulowetsa ndale pakagwiridwe ntchito za boma kuti ogwira ntchito ku boma adzigwira mwaukadaulo ndi kutsatira malamulo mosasokonezedwa. 2 pakati pa president ndi ogwira ntchito za boma sipadzakhala kagulu kena kodzipatsa mphamvu za ndale ndi kumasokoneza kapena kumakatenga ndalama kwa anthu a business kapena anthu ochokera maiko ena potengera mphamvu za kuchipani. 3 kuthandizira kuti munthu aliyense akhale ndi mwayi ofanana popeza thandizo kuchoka ku boma lake, ntchito kapena mpamba wa business monga mwakuthekera kwake osati chifukwa chodziwana ndi anthu achipani. 3 chidwi chonse cha president chidzakhala kuyendetsa dziko osati chidwi chogawanika pakati poyendetsa dziko ndi kuyendetsa chipani. A president opuma adanenapo ka video kameneko kamazungulira mu WhatsApp kuti ntchito ya president yovuta chifukwa umayang'ana dziko umayang'ananso chipani. Ine ndikugwirizana nawo ndipo ndachotseratu chipanicho chifukwa iwo adakhala kwa president ndipo adaona kuti kuyendetsa chipani ndi kuyendetsa dziko nkovuta. Ndi khwekhwe limenelo ine ndachotsa kale. Komanso 5 zidzakhala zosavuta kuyanjanitsa fuko chifukwa palibe mtundu kapena chigawo choganiza kuti president ndi wawo ngati mmene zilili ndale za chipani zimene anthu a chigawo chimene chipani chili ndi otsatira ambiri amadzimva kuti president ndi wawo. Zidzathandizira kulemekeza mphamvu za mbali zitatu za boma. Nyumba ya malamulo sidzakhalanso ngati gawo lowonjezera la mbali ya cabinet monga zilili pano kuti aphungu a mbali yolamula amagwira ntchito yotchingira mbali ya cabinet. Izi zimapangisa kuti malamulo ndi ndondomeko ya chuma cha boma zizivomerezedwa mosawunikira bwino. Chitsanzo china mukaona malemu Professor Bingu Mutharika atachoka ku chipani chimene adali nthawi ya kampeni ya chisankho ya 2024 adatsogolera bwino chifukwa anali munthu oti analibe chipani. Kenako kutabadwa chipani mudziwa mmene zinthu zidayendera. Tibwere ku ndondomeko ya chitukuko ndi kutukula chuma, National Development Planning and Economic Framework. Ndondomeko ya chitukuko zaka 10 zoyamba kugwiritsa ntchito malawi 2063 MIP 1 ili ndi chiyang'aniro chakuti pofika chaka cha 2030 tidzakhale ndi dziko limene chuma chake tonse titagawana aliyense mofanana, aliyense akhoza kukhala ndi ndalama $1,135 pafupifupi 2 million kwacha. Mulozo wa chiwerengero cha anthu ukuonetsa kuti pofika chaka cha 2030 tidzakhala anthu 23.1 million mdziko muno. Izi zikutanthauza kuti pakufunika chuma cha Malawi chikule kufika pa $26.2 billion pofika chaka cha 2030. Zolembera zikuonetsa kuti chumachi chikanali pa mulingo wa $12 billion. Choncho tili ndi ntchito yayikulu koma tiyigwira ndipo mwina mwamvaso mid-year budget statement kuti chuma chingokula ndi 1 kwacha 80 tambala pa 100 kwacha iliyonse mu chaka chino. Ndikudziwanso kuti pali zotsamwitsa zimene zapangitsa kuti chuma chidzikula monyenchera, koma utsogoleri umene takhala nawo mpaka pano siunachotse zotsamwitsa zimenezi. Izi ndi monga kukwera kwa chiwongoladzanja pobwereka ndalama, katangale, kuvuta ndi kukwera mtengo kwa zamtengatenga, kuchepa kwa magetsi, kulephera kuyika maziko akuti chuma ndi ulimi zikhale zopirira ku ngozi zogwa mwadzidzidzi ndi zotsamwitsa zina. Tikonza chuma poyang'ana mbali izi. 1 kuchepetsa kulekana pakati pa ndalama zimene zimapezeka ndi ndalama zimene zimafunika kuti zigwire ntchito. 2 kuchepetsa kulekana pakati pa ndalama zakunja zimene zimapezeka ndi zimene zimafunika kuti zigwire ntchito. Tikatero ndiye kuti tichepetsa ngongole za boma, tikhazikitsa chuma mchimake pamene chiwongoladzanja chikhala chotsika ndi chokhazikika, kakweredwe mtengo ka katundu kakhala kotsika ndi kokhazikika, komanso ndalama yakwacha ikhala yamphamvu ndi yokhazikika. Pamene tikuyang'ana chuma cha dziko, fundo zathu zakhazikikanso pa chuma cha munthu kapena banja. Tayika ndondomeko zothandiza kuti tichulukitse mwayi wa munthu kapena banja pokuza chuma chawo kudzera kupereka mwayi wa ntchito, business ndi misika ya zaulimi ndi katundu wina. Mbali ina ndi kuchepetsa ndalama zimene munthu kapena banja amafuna kuti agwiritse ntchito. Izi tikwaniritsa ponetsa kuti chakudya, mayendedwe, transport ndi nyumba zogona zisamakhale za mtengo wokwera. Njira zochulukitsira ndalama za misonkho komanso kuchepetsa ndalama zofunika kugwira ntchito, fiscal policy strategies. 1 kutukula magawo a chuma amene ali ndi kuthekera kopanga mwayi wa ntchito wochuluka komanso kutulutsa katundu ogulitsa misika yakunja. Anthu ambiri akhala kuti ali ndi ntchito kapena mabizinesi odalirika timakhala kuti achulukitsanso anthu okhoma msonkho.
munthu amene sanali pa ntchito anali pa ulova ndiye kuti ngakhale msonkhoja wa VAT amakhoma monyenchera chifukwa chakuti mapezedwe ake anali ovutika. Munthu amene uja akakhala pa ntchito number 1 azikakhoma msonkho wa pay as you earn wapa malipiro, komanso akalowa mu stolo azikhomanso msonkho wa value added tax. Komanso mkutheka kuti kuntchito kuja ali pa medical cover, ndiye kuti akadwala ali ndi chisankho chopita ku chipatala cha boma kapena chipatala cha private, ndi kuti tachepetsanso congestion ku chipatala, komanso anthu amene amafunika kuti alandire thandizo. Ndiye muona kuti tikamati fiscal consolidation ndi imeneyo imakhala ngati denga la nkhokwe loti limankalichepa mpaka ukafika pamene ankalumikizire, kapena ngati pyramid, kuti tikhale tikuchepetsa pang'ono koma mopitira chitsogolo ndalama zimene zimafunika kuti zigwira ntchito, kwinaku tikukuza ndalama zimene timatolera, ndiye kuti kulekana kwa ndalama zopezeka ndi zofunika kukhala kuti kukuchepa, kenako tidzachoke kumakhala ndi budget deficit, kumakhala ndi budget surplus. Izi sizapo mpano koma zikuyenera kuyambika. Kukonza ntchito zothandizira kuti chuma chikule monga mphamvu za magetsi ndi mafuta a galimoto, madzi ofunika ku ntchito za mafactory, ntchito za makina amakono ICT, zamtengatenga ndi zina. Kulipira anthu a business amene adapereka katundu kuboma koma sanalipidwe, arrears. Izi zithandiza kuti business zawo zidzuke ndi kukula. Kuyika lamulo kuti business amene apereka katundu kuboma adzilipidwa pasanapitirire masiku 30 invoice ikalandiridwa. Boma lapha business ena chifukwa chotenga nthawi yayitali asanalipidwe akapereka katundu. Kulimbikitsa nthambi za boma kuti zidzigwira ntchito mwaungwiro ndi kuchita zonse poyera kwenikweninso kuthana ndi kutulutsa ndalama kupititsa kunja mwakuba, illicit financial frauds. Kusintha ndondomeko ya galimoto za boma kuti pakhale ndondomeko yopulumutsa ndalama. Kuthetsa mchitidwe wa nthambi za boma osindikiza nsalu, t-shirt, zipewa ndi zina pakakhala mwambo okumbukira zochitika. Khalidwe la ku Japan lomagawa nsalu ndi zipewa kapena ma t-shirt lakalowaso kuboma, kumene budget imakhala kuti boma likusauka kuma ndalama zochitira ma t-shirt zopezeka. Kuthetsa mchitidwe osindikiza makalenda ndi diary amakampani a boma amene ntchito zawo ndi zongotumikira osati kupanga business. Bungwe ngati Higher Education Students Loans Board chifukwa chani lizikhala ndi ma promotional materials apanga market chani pamene akulephera kuchita accommodate ana onse amene akufuna thandizo. Kuchepetsa komanso kuchotseratu ma allowance ena a president ndi wachiwiri wake, nduna za boma ndi akuluakulu a boma. Kumanga maofesi kuti ndalama zolipira ofesi zichepe, ndipo popita pa nthawi boma lisadzalipirenso malo ogwirira ntchito. Kusankha woyang'anira makampani a boma parastatal boards potengera ukadaulo ndi kuona mtima kwawo. Izi zidzachepetsa makeses omafunsa ma bailout chifukwa kampani zikungomanga zikungoluza. Kuchepetsa kubwereka ndalama zoyendetsera boma. Kukonza maofesi aukazembe athu poonetsetsa kuti anthu okhawa amene alofunika ndi amene atumizidwa, ndipo ntchito imene akugwira ikubweretsa phindu loposa ndalama zimene zikugwiritsidwa ntchito kuyendetsa ofesiyo. Kuonetsetsa kuti ndalama zimene ofesi zaukazembe zathu zimatolera zikulondolezedwa bwino ndi kugwira ntchito ya dziko. Njira zokhazikitsira chuma mchimake, monetary policy strategies, nkutheka chawachi sicho kupsha bwino koma ndikuya kuti ndikufotokoza momveka. Fundo zakhazikika pokwaniritsa izi. 1. Ndalama zakunja zidzipezeka mosavuta. 2. Chiwongolo dzanja chikhale chotsika ndi chokhazikika. 3. Kakoledwe mitengo kakatundu kakhale kotsika ndi kokhazikika. Fundozi nazi: kuchulukitsa katundu amene amabweretsa ndalama zakunja, kuthandiza kuthekera kwa ma university aboma ndi mabungwe akafukufuku kuti adzipeza ntchito zikuluzikulu zimene zikulipidwa ndi ndalama zakunja, kuyika ndondomeko zokopa anzathu amene ali kunja kuti adzitumiza ndalama kumudzi kuno, kuthetsa katangale pogula katundu amene amatenga ndalama zambiri zakunja chifukwa katundu wambiri timagula kunja, kuthandiza makampani kuti adzipanga katundu amene pano timayitanitsa kunja, chonsecho tili ndi kuthekera kopanga katunduyo mu dziko muno, kuchepetsa kubwereka ndalama zoyendetsera boma kuti ndalama zimene zili mu mabanki adzibwereka ndi makampani kukakulitsa kapena kuyamba business, kuyika zimene zingakope anthu osunga ndalama kuti azisunga ku banki ndi njira zina ngati masheya a kampani kapena insurance. Iyi ndi financial inclusion.
ndondomeko ya msintho wa ndalama exchange rate policy. Boma lanu lidzatsata ndondomeko ya msintho wa ndalama imene ili yothandiza kukuza chuma, kupanga mwayi wa ntchito, kuchepetsa kulekana pakati pa ochepa olemera ndi ambiri osauka. Ikhala ndondomeko imene ithandize ndalama yakwacha kukhala yokhazikika komanso yosagwa mphamvu chisawawa. Ulimi. Pafupifupi anthu 73 pa 100 aliwonse abadalira ulimi kuti apeze zosowa zawo. Ngakhale zili chonchi, ulimi umasonkha 22 kwacha pa 100 kwacha iliyonse ya chuma cha dziko lino. Izi zikutanthauza kuti ulimi pakadali pano sikukupereka phindu lokwanira. Zosadabwitsa zowerengetsera za umphawi poverty studies zimaonetsa kuti anthu osauka ambiri ali kumudzi poyerekeza ndi kutawuni. Kumudzi ndi kumene pafupifupi aliyense akati ali ndi chochita amanena ulimi. Mayiko olemera monga ku England, America, Japan ndi ena, ntchito zotukula ulimi ndi zimene zidakhala nsandamira yokuthandizira kutukula ntchito za mafakitale. Ife tikakonza ulimi kuti tithane kotheratu ndi nkhani ya njala, titukule miyoyo ya anthu, tichepetse kulekana pa chuma pakati pa olemera ndi osauka, tikweze ntchito za mafakitale komanso tichulukitse mwayi wa ntchito. Tipanga ulimi kukhala ogwiritsa ntchito zipangizo za makono m'malo modalira khasu, ukhale wopirira kusintha kwa nyengo ndi kuti ukhale wachikoka kwa anthu onse kuphatikizako achinyamata. Tikoza njira kuti ngakhale dziko lino litalandira mvula kwa sabata ziwiri zokha, tidzikwanitsa kusunga madzi okwanira kuthirira mbewu mpaka zidzache. Tidzalimbikitsa ma cooperative amene adzithandizidwa ndi madamu okololera madzi ndi zipangizo za nthirira. Tipanga ulimi kukhala ntchito ya chaka chonse kuti kuti alimi adzitulutsa katundu kawiri kapena katatu pa chaka. Tikweza ulimi wa ziweto ndi wa nsomba. Zaka zambiri timakhala ndi madzi osefukira, kenako mvula nkusiya pa njira, mbewu sanache nkudzakhala ndi njala chifukwa cha chilala. Choyamba tikayika madamu ndiye kuti madzi ena tizikhala kuti wasunga si madzi onse amene adziyenda, ndiye kuti tichepetsanso vuto la kusefukira kwa madzi. Komanso tikhala kuti ulimi uja tipanga opirira chifukwa mvula ikasiya pa njira tizikhala ndi kotenga madzi ndi kumathirira mbewu zathu mpaka na zidzache. Njira zotukula ulimi wa mbewu, ziweto ndi nsomba, cross cutting strategies. 1. Kukhazikitsa ma mega farm enieni pamene padzakhala kampani yotulutsa katundu wambiri ndi factory. Alimi ang'onoang'ono kudzera mu ma cooperative adzathandizidwa ndi zipangizo za ulimi zotsika mtengo komanso ulangizi kuti adzithandizidwa ndi komanso ulangizi kuti adzilima zimene kampani ikulima. Msika wawo kogulitsa ndi ku factory. Tikatero nkhani ya msika wa alimi komanso mitengo ya zaulimi ndiye kuti takonza. Izi ndikuphatikizako ADMAC ndi njira zina. 2. Kupititsa patsogolo ntchito za kafukufuku, zaluso ndi njira za makono za ulimi. 3. Kulimbikitsa kulumikizana pakati pa unduna wa zaulimi, unduna wa zamafakitale ndi malonda ndi bungwe loona za business ndi malonda. Ofufuza misika akati tapeza msika wa mtedza adzitiuza kuti kodi mtedzawo ndi opangira ma confectionery kapena ndi opangira mafuta. Chifukwa ma variety akamakhala osiyana. Ndiye kuti anthu nduna ya zaulimi kamauza anthu ake kuti tufuna mulime mtedza adzidziwa kuti mtedza wake ndi umene utapezera msikawo. Kudzutsa ntchito za ulangizi, kulimbikitsa insurance ya ulimi wa mbewu, ziweto ndi nsomba, kuyika njira zothandiza alimi kuti adzipeza ngongole mosavuta zokwezera ulimi, komanso kupanga ulimi kukhala wa kasakaniza, komanso ntchito ya nthawi zonse osati miyezi yowerengeka pa chaka. Alimi tiwathandizire akachoka minda kudalira mvula akhale kuti akuchita nthirira kapena akuweta mbuzi, akuweta nkhosa, akuweta nkhuku, akuweta ng'ombe, zikhozokhala za mkaka kapena za nyama potenga ndi kuderako. Kuti tichite develop food system. Ngati atakhala kuti sadakulole mokwanira akhale nkuthekera kuti akhuzopita pasika ndi kukagula chakudya chifukwa chakuti ali ndi kuthekera kogula. Njira zotukula ulimi wa mbewu, tidzakonza masikimu anthirira amene alipo kale koma adawonongeka. Ndili ofesi ya boma ninaona masikimu nambala ya masikimu ambirimbiri amene sakugwira ntchito. Tidzalimbikitsa makampani kuti adzitenga mbali pa ulimi wa nthirira pochepetsa ndalama zolowetsa kuti ayambe ulimi. Boma lidzayika madzi ndi magetsi kudera kumene kuli minda ikuluikulu ya makampani ndi cholinga chakuti kampaniyo idzilipira madzi ndi magetsi amene yagwiritsa ntchito. Tidzakulitsa ntchito yokolola madzi kuti alimi adzichita ulimi wa nthirira mvula ikaleka. Kupititsa patsogolo ulimi wa maluwa, kasamalidwe kake kusunga komanso njira zonyamula kupita ku misika. Kupititsa patsogolo ulimi wa mbewu zimene zili ndi mtengo wokwera pa msika monga maluwa ndi cannabis. Komanso kupitiriza ntchito yokozanso ADMAC
komanso kukhazikitsa misika yodalirika structured markets ya mbewu zina. Njira zotukula ulimi wa ziweto, kuthandizira makampani atsegule factory zogaya nyama ndi zokonza zikopa, kuthandizira makampani atsegule factory zokonza mkaka, kukonza ndi kuyambitsanso kuti ng'ombe zizisamba mankhwala opha nthata deep tank system, kuthandiza alimi kuti apeze mtundu wa ziweto zamakono zopereka nyama yambiri, kutukula ulimi wa nsomba, kukhazikitsa makampani zopanga ulimi wa nsomba, kukolola nsomba, kusunga nsomba komanso kuzikonza kuti zikhale za mtengo wokwera pa msika wakunja, kuthandiza magulu cooperative alimi ang'onoang'ono ndi madamu oweta nsomba, zipangizo zosungira akakolola, njira zamayendedwe ndi kuwapezera misika, komanso kusaka misika yakunja yogulitsa nsomba ndi zina zopangidwa kuchokera ku nsomba, kulimbikitsa ntchito za nkhalango, kulimbikitsa nkhalango za midzi popanga kusamalira nkhalango ndi chilengedwe mbali ya ntchito imene mafumu akugwira kuti adzilandiranso ahala. Honorarium ya mafumu ja tidzawunikiranso ntchito zina zimene akugwira ndi zingapo kupatula zina ndi zinena kupatula imeneyi. Kulimbikitsa kudzala mitengo yosiyanasiyana ya matabwa, nkhuni ndi zipatso, kuyika ntchito yodzala ndi kusamalira mitengo pa khomo kukhala mbali yoyang'ana kuti anthu akhale nawo mu ndondomeko za thandizo monga mtukula pa khomo. Ntchito za mafactory ndi malonda. Mafactory ndi amene amakweza chuma cha dziko, amakhala nsika kwa opanga katundu ofunika kukonzedwa ku factory, amakonza katundu wapamwamba obweretsa ndalama zambiri, komanso amakhala ndi kuthekera kotumiza misika yakunja. Mafactory ndi gawo lopangira mwayi wa ntchito zopereka malipiro abwino. Ntchito za mafactory zalowa pansi, pa 100 kwacha iliyonse ya chuma cha Malawi ndi 12 kwacha yokha imene imachokera ku mafactory. Mwa mafactory ochepa amene alipo ndi mbali yochepa kwambiri imene ena ake ndi Amalawi. Njira zokonzera ntchito za mafactory. Tidzakambirana ndi Amalawi amene ali ndi makampani kuti boma ndi iwo tikonze zimene zikuwapsinja potero ntchito zawo zipite patsogolo. Kudzera mu mega farms ndi magulu alimi ang'onoang'ono tidzalimbikitsa kupezeka kwa katundu ofunika kukonzedwa ku mafactory kwenikweni katundu okhudzana ndi ulimi, raw materials for agroprocessing. Kudzera kuyendetsa bwino chuma, chiwongola dzanja chidzakhala chotsika chimene chidzakope a business kutenga mpamba okuzira business zawo. Boma lidzathandizira kuti makampani osachepera 5 amene eni ake ndi Amalawi akhazikitsidwe. So this is the commitment. A minimum of 5 Malawian-owned companies will be established in 5 years. Tikhala ndi boma limene wogwira ntchito za boma ali ochita zinthu mwachangu ndi motsata ndondomeko timayitanitsa kunja ndi zimene zapangitsa kuti ndalama zofunika kulipira katundu wakunja zidzichulukabe. Kufoka kwa ntchito za mafactory ndi kulephera kukonza katundu asanatumizidwe kuti adzigulitsidwa pa mtengo wokwera misika yakunja ndi zimene zapangitsa kuti ndalama zimene timapeza pogulitsa katundu misika yakunja zisachuluke. Dziko la Malawi lili ndi mwayi wapadera wogulitsa katundu mayiko a America, mudzi wa AGOA, African Growth Opportunity Act, Ulaya, the generalized scheme of preferences, initially everything but arms initiative, China, India, mayiko ndi mabungwe ena ngati COMESA, SADC, komanso muno mu Africa, the African Continental Free Trade Area. Mwayi oterewu tikulephera kugwiritsa ntchito mokwanira chifukwa takhala tikukanika kupanga katundu wambiri komanso wa quality yovomerezeka ku misika imeneyo. Njira zopititsa patsogolo ntchito za malonda. Kukhala ndi ndondomeko zosatsira katundu wathu zimene zidzawunikire katundu amene ayenera kupangidwa ndipo ali ndi misika yabwino, national marketing strategy. Kuyamba kupanga katundu watsopano kuonjezera amene takhala tikudalira. Kuwapatsa kuthekera mabizinesi ang'onoang'ono kuti adzikula kuchoka mulingo wina kufika unzake. Kuchotsa ndale popereka ngongole za boma kuti aliyense amene ali ndi ganizo losonyeza kuti business akakwanitsa apatsidwe. Kupanga mashopu m'malo mmene anthu amakasangalala, recreation centers, ndi kupereka kwa Amalawi opanga business. Kuteteza mabizinesi ang'onoang'ono ku ntchitidwe wa mabizinesi achinyengo. Kumanga misika malo opatsa chidwi amene ali ndi ukhondo ndiponso ndi abwino kupanga business. Kuthandiza mabizinesi azaulimi kasamalidwe koyenera kuti katundu adzikhala ovomerezeka misika yakunja, sanitary and phytosanitary standards. Kuphunzitsa anthu maluso osiyanasiyana amene akufunidwa mayiko akunja
kuti tidzitumiza anthu kukagwira ntchito maiko akunja. Izi ndizogwirizana ndi Mode 4 of the World Trade Organization under the General Agreement in Trade and Services. Kuonetsa kuti ndalama zakunja zilipo kuti amene afuna kuoda ma raw materials adzapeza. Ntchito zokopa alendo. Ntchito zokopa alendo zimasonkha 7 kwacha 30 tambala pa 100 kwacha iliyonse ya chuma cha dziko lino. Zolembera zikuonetsa kuti ndalama zambiri mu ntchito yokopa alendo zimakhala za alendo a mdziko momwe muno. Mwachitsanzo, mchaka cha 2022 zolembera zikuti pa 100 kwacha iliyonse ya ndalama zimene zidapezeka ku zokopa alendo ndi 6 kwacha 70 tambala yokha imene idachoka kwa alendo obwera kuchokera maiko ena. Zolembera zikuonetsanso kuti gawo lalikulu lokwana 65 kwacha pa 100 kwacha iliyonse zimachokera ku ochita malonda monga ngati conferences, monga misonkhano, pamene 35 kwacha pa 100 kwacha iliyonse ndi imene imachoka kudzera anthu amene apita malo osiyanasiyana okopa alendo kukangosangalala. Ntchito yokopa alendo imakhazikika popereka zinthu zopatsa chidwi kwa anthu. Munthu amene ali dziko la kwawo akuganizira maiko opita kukasangalala amayang'ana zimene akaone kumeneko. Chofunika kwambiri potukula ntchito zokopa alendo ndi kupereka zinthu zoti zidziwapatsa anthu a maiko ena chidwi komanso chifukwa choti asankhe kubwera ku Malawi. Alendo akunja amabweretsa ndalama zakunja zimene ndi zofunika kwambiri ku chuma cha Malawi. Ndalama zakunja zozipeza kudzera ntchito zokopa alendo zimabwera popanda ifeyo kulowetsa ndalama zambiri poyerekeza ndi mtengo wopanga ndi kutumiza katundu maiko akunja kuti tipeze ndalama zakunja zomwezo. Ntchito zokopa alendo zimapindula ku ntchito za mafactory. Dziko likamapanga katundu wambiri wabwino, anthu a maiko ena amabwera kudzagula. Pamene ali mdzikomo amafuna malo ogona komanso mayendedwe. Choncho njira ina yotukula ntchito zokopa alendo ndi kutukula ntchito za mafactory. Ife tidzakonza ntchito zokopa alendo kuti tichulukitsa alendo amene amabwera komanso tipereke zosangalatsa ndi katundu wopatsa chidwi kuti adzigula zinthu zambiri Malawi zipeza ndalama zambiri. Njira za zokopera alendo: 1. Kukhazikitsa malo owonetsa zachikhalidwe. Maiko ena ngati Kenya, mukakhala mu Nairobi kumakhala amati Masai Market. Mukapita madzoti mukapeza ma products onse okhuza za Chimasai. 2. Kutukula chuma cha Malawi kwenikweni mafactory kuti anthu adzibwera kudzagula katundu ndi zina. Kuchotsa misonkho ina kwa ma business okopa alendo kwenikweni amene akubweretsa zowonjezera kusangalatsa ndi chikoka. Kukonza malo otera ndege zing'ono m'malo amene ali opatsa chikoka ndi kukhazikitsa masiku ochita msika wa katundu wachikhalidwe m'mizinda zomwe nanena zija. Ntchito za migodi. Ntchito za migodi zikanali zosatukuka komanso ndi Amalawi ochepa amene akutenga mbali. Zolembera zikuonetsa kuti ntchito za migodi zimasonkha 70 tambala yokha pa 100 kwacha iliyonse ya chuma cha dziko lino. Pali njira zinayi zimene dziko limapindula kuchokera ku ntchito za migodi. Izi ndi 1. Gawo la business limene kampani yofukula miyala imapereka ku dzikolo, royalties. 2. Ndalama ina imene amati resource rent. 3. Dziko kutenga mbali pa ntchito za migodi, state participation. Ndipo 4. Misonkho. Boma likakhala ndi kampani ya migodi limapindula kwambiri kuposa njira zina zitatuzi chifukwa limayendetsa nawo ntchito za migodi ndi kukhala nawo mbali ya akuluakulu oyendetsa kampani. Izi zimathandiza kuonetsa kuti sipakuchitika chinyengo chozembetsa ndalama, transfer pricing. Njira zotukula ntchito za migodi: 1. Kufulumiza kukhazikitsa National Mining Company. Izi adayamba kale koma sizikuoneka tsogolo lake. Ife tikamaliza. 2. Kukonza miyala kuti tidzigulitsa pa mtengo wokwera. 3. Kulimbikitsa kuti kampani za Malawi ziziphatikizana ndi kampani zakunja, joint ventures. 4. Kukweza ntchito zina zothandizira ntchito za migodi monga magetsi, madzi, lamya ndi mayendedwe. 5. Kuthandiza magulu ang'onoang'ono a migodi kuti adzigulitsa ku misika yovomerezeka. 6. Kuthandiza magulu ang'onoang'ono a migodi kuti adzipeza ngongole mosavuta kuti akweze ntchito zawo. 7. Kulimbikitsa kuti ogwira ntchito za migodi azitsatira njira zosamala chilengedwe pamalo amene akugwira ntchito yawo. 8. Kuyika ndondomeko za misonkho zokopa ochita business za migodi komanso kuonetsa kuti Malawi ikupindula mokwanira ku migodi yake. Mphamvu za magetsi ndi mafuta. Mphamvu za magetsi ndi mafuta a galimoto zimathandiza kukweza chuma cha dziko. Popanda magetsi okwanira mafactory sangayende, anthu amagwira ntchito nthawi yochepa chifukwa dzuwa likangolowa
mdima umabwera komanso mabizinesi ena sangatheke kuchita popanda magetsi. Izi ndi monga zowotcherera, saloon, kugulitsa katundu osachedwa kuola, msanga akakhala potentha ndi zina. Mafuta a galimoto amapangitsa mayendedwe kukhala osavuta. Mbali ina yamphamvu ndi gasi ophikira amene ndifotokozeso. Mphamvu tiyambe ndi magetsi. Zolembera zikuonetsa kuti pa anthu 100 aliwonse ndi 14 okha amene ali ndi magetsi. Ndondomeko ya MIP 1 ikuti theka la chiwerengero cha anthu adzakhale ndi magetsi pofika chaka cha 2030. Njira zotukula mphamvu za magetsi. Kuunika ndondomeko yokhazikitsira mtengo wa magetsi kuti ikhale yachikoka kwa mabizinesi amene angamaphike magetsi. Kuchepetsa ndalama zimene zimaonongeka popanga magetsi kuti potero mtengo wa magetsi kwa anthu ndi mabizinesi ukhale wabwino pamene kampani zikupanganso phindu. Kukhazikitsa ndondomeko zakuti anthu amene ali ndi sola magetsi adzuwa mnyumba zawo azitha kugulitsa magetsi awo ku bungwe la Eskom. Kupanga magetsi kuchokera njira zosiyanasiyana monga madzi, mphepo, dzuwa, zinyalala ndi zina. Kupitiriza ndi kukuza ntchito zophika magetsi mu dera ndi kugulitsa ku Eskom mu dera lomwelo kuti tichepetse mphamvu imene imasakazika chifukwa chotenga magetsi mtunda wautali. Kuthandizira ntchito za luso kuti tidzipanga zipangizo zophikira za magetsi zimene anthu ambiri angakwanitse kugula. Gasi ophikira. Gasi ndi mphamvu yophikira imene ndi yabwino. Anthu ambiri amene sangakwanitse kukhala ndi zipangizo zolola kuphika ndi magetsi monga hot plate ndi kuka angathe kukwanitsa kuphikira ndi gasi. Anthu amene sangakwanitse kulipira magetsi angathe kukwanitsa mtengo wa gasi. Njira zopititsa patsogolo kugwiritsa ntchito gasi. Kuunikira zimene zimalowa popanga mtengo ndi kuchotsa zimene zili zosafunikira monga misonkho ina cholinga chakuti anthu ambiri azikwanitsa kugula. 2. Kupereka uthenga wodziwitsa anthu ubwino wogwiritsa ntchito moto wa gasi pophika. 3. Kulimbikitsa kugulitsa gasi kuti afalikire madera onse m'dziko muno. 4. Kulimbikitsa maprison, school ndi university kuti adzipanga gasi kuchokera ku zowola biogas. Mafuta a galimoto. Anthu amafuna mayendedwe kuti achoke ku nyumba zawo apite ku malo a ntchito kapena a business. Njira zokonzera kuti mafuta adzipezeka okwanira nthawi zonse ndi izi. 1. Kuchotsa katangale pa ndondomeko yogula mafuta. Kubweretsa mafuta kudzera pa ulendo wa pa sitima ya panjanji kuchokera ku doko pokhapokha ngati ndi zosatheka kutero mwina chifukwa cha kumene dokolo ndi ifeyo Malawi tili. Kuthandiza mabizinesi a galimoto zonyamula anthu kuti adzipereka mayendedwe osunga nthawi komanso aukhondo. Nthawi zina timagwiritsa ntchito galimoto zathu chifukwa chakuti mayendedwe aliyense mwina ndi osasamalika bwino. Koma tikakhala ndi mayendedwe abwino anthu 20 akhoza kukwera basi imodzi nkukafika malo amene akupita ndiye kuti malo moti mukanayenda tapulumutsa galimoto zina 19 zimene zikanakhala pa msewu. Kuunika kayendetsedwe ka bungwe la Nokima ndi kuchotsa mlembi mu ofesi ya president ndi nduna kuti asamakhale mu gulu loyendetsa Nokima. Kukambirana ndi kampani za ethanol komanso Presken kuti adzipanga ethanol fuel wambiri. Ntchito zomangamanga. Public infrastructure. Tiyambe mayendedwe. Ntchito zonsezi zomangamanga zikuchokera ku Malawi National Transport Master Plan imene ilipo kale ndipo tidzayipitiriza. Tiyambe misewu. Njira zotukula ntchito ya misewu. Kupeza njira zatsopano zopezera ndalama zomangira misewu komanso kugwiritsa mosamala ndalama zimene zapezeka. Kulimbikitsa anthu kutenga mbali pomanga ndi kukonzetsa misewu ya mizinda, ngalande ndi magetsi misewu, street lights, drainage system, we encourage community participation. Kutsogoza kumanga misewu imene kafukufuku waonetsa kuti itukula chuma ndi miyoyo ya anthu kwambiri kuposa inzake. Kukonzetsa misewu yoonongeka, kukhazikitsa njira za mayendedwe a mizinda zimene zili zosunga nthawi za ukhondo komanso za mtengo wabwino. Kuonetsa kuti galimoto zimene zikuyenda pa msewu ndi zoyenera kuti tichepetse ngozi za pa msewu. Kumanga mbali ya oyenda pa njinga ndi oyenda pansi misewu ya mizinda. Njanje. Ulendo wa panjanje ndi wotsika mtengo kungoposedwa ndi wapa madzi. Dziko la Malawi limene lilibe doko likuyenera kuyika chidwi pa njanje ngati njira yothandizira kuchepetsa ndalama zimene zamayendedwe. Ntchito za pamadzi. Njira zotukulira ntchito za pamadzi. 1. Kuyika ndondomeko zopatsa chikoka a business kuti adzipanga business ya ulendo wa pamadzi. Kubweretsa maboti othamanga kwambiri. Kulumikiza mayendedwe a pamadzi
ndi njira zina za mayendedwe za mlengalenga. 1. Kulimbikitsa ulimi wa maluwa ndi zipatso zotumiza misika yakunja. Izi ndi payenera kukhala mwayi wa business kuti ndegezo sitingamangoti tufuna ndege zitani tipange katundu, ndi pamene ntchito za mayendedwe zimakhala za phindu. 2. Kukonza mabwalo a ndege ang'onoang'ono madera a ntchito zokopa alendo. 3. Kutukula miyoyo ya anthu pachuma kuti adzikwanitsa kuyenda pa ndege, potero msika wa ulendo wa ndege ukule. Ntchito za lamya zimathandiza kukafukufuku komanso kupanga zinthu zatsopano, ndipo zili ndi kuthekera kopereka ntchito za boma zotumikira anthu pa mtengo wotsika. Dziko lapansi likuyendetsedwa ndi ntchito za makonozi ICT, ndipo Malawi singatsalire mbuyo. Nyumba za ofesi ndi nyumba zogona akuluakulu a boma. Boma likulipira ndalama zambiri ku maofesi ndi nyumba zogona akuluakulu a boma zimene boma limapanga lendi. Mwachitsanzo, mu chaka cha chuma cha 2024-2025 boma layika 13.7 billion yolipira ene nyumba za ofesi ndi zogona zimene boma limagwiritsa ntchito. Ndalama izi ndi zambiri, ndipo zitapulumutsidwa zidzatukula Malawi mu njira yosiyanasiyana yotukula miyoyo yawo. Ife tidzamanga ofesi za boma kuti tichepetse ndalama zolipira lendi. Nyumba zogona akuluakulu a boma zidzakhala mbali imodzi ya ntchito yomanga nyumba za anthu imene ndifotokoze posachedwa. Maphunziro ndi maziko achitukuko. Fuko lophunzira limakhala lachangu kusintha kachitidwe ka zinthu pamene dziko likusintha, lofuna kukhala lodzidalira pachuma ndi losavuta kutsogolera. Zolembera zimaonetsa kuti anthu akaphunzira amakhala ndi ana ochepa, zimene zimathandiza kuti chiwerengero cha anthu chisamakule mowirikiza. Maphunziro amathetsa kulekana pakati pa anthu olemera ndi osauka. Ntchito za maphunziro zikukumana ndi zovuta zambiri, monga kuchepa kwa makalasi ophunzirira, kuchepa kwa zipangizo zophunzitsira, kuchepa kwa aphunzitsi komanso kusiyana kwa chiwerengero cha aphunzitsi ku sukulu za mu tawuni ndi za kumidzi, kuchepa kwa ana ofika standard 8 poyerekeza amene anayamba standard 1, kuchepa kwa ochoka ku primary kupita ku secondary mpaka ku college. Mwachitsanzo, mu chaka cha maphunziro cha 2022-2023 mwa ana 100 aliwonse amene adayamba standard 1 ndi 39 okha adafika standard 8, ndipo mwa ofika standard 8 wa pa ana 100 aliwonse ndi 47 okha adapita ku secondary. Vuto lina ku maphunziro ndi kuchepa kwa luntha ndi chidziwitso cha ophunzira ena poyerekeza ndi kalasi imene ali. Nthawi imene ali ku primary ena mwaphunzitsa anali form 2, nkuthekanso ena anali a standard 8 ya nthawi yawo, koma amatiphunzitsa motisula bwino. Pano aphunzitsi onse aku primary ndi a form 4, koma nthawi zina umadabwa zochitika zawo siziyenera ndi kalasi imene adafikayo. Tikakonza zimenezo. Kwa nthawi yayitali maphunziro akhala akupanga anthu wokafuna ntchito yolembedwa, osati kuthandiza ophunzira kuti akhale opanga mwayi wa ntchito ya iwo eni ndi enanso. Mmene chuma chikuyendera masiku ano, pakufunika kusula anthu amene adziganiza zodzipangira ntchito yawo ndi kulemba anzawo. Mmera mpoyamba umakhudzana osabadwa kukafika ana zaka 8. Potero ntchito za thanzi la amayi oyembekezera, mwana wang'ono, katemera, maphunziro akubala, sukulu ya mkaka mpaka makalasi oyambirira ku primary ali ntchito za mmera mpoyamba. Njira zotukula ntchito za mmera mpoyamba nazi: kumanga malo abwino ophunzirira ana amene ana akazi ndi amuna, achilema ndi opanda chilema adziphunzira mosavuta, kuyika sukulu ya mmera mpoyamba pa primary school iliyonse, kukhazikitsa maphunziro a aphunzitsi a mmera mpoyamba, kuonjezera ndalama za mu budget ya boma zotukula mmera mpoyamba, kupereka mswahala kwa onse ovomerezeka kuphunzitsa ana a mmera mpoyamba. Maphunziro a primary. Njira zimene zayikidwa pano ndi zokhazo zimene zili pansi pa udindo wa unduna wa zamaphunziro. Njira zina zotukula maphunziro zayikidwa malo ena a manifesto ino ogwizana ndi njirazo. Izi ndi monga kukweza chuma cha munthu kapena banja kuti adzikwanitsa kupeza zimene ana amafuna ku sukulu, kukweza madera akumidzi kuti aphunzitsi adzikhala mosanyenyereka chifukwa misika ilipo, magetsi alipo, chipatala chilipo ndi zina. 1. Kukonza sukulu zoonongeka ndi kumanga sukulu zatsopano. Sukulu zonse zikhale ndi magetsi, kaya ndi high school kapena dzuwa. Kukhazikitsa maphunziro a kompyuta pa secondary school iliyonse. Kuyika njira zina osati ndalama, non-monetary incentives, zowathokozera aphunzitsi amene pakali pano ali madera ovuta mayendedwe ndi amene anthu ogwira ntchito safuna kukhala, hard to reach and hard to staff areas.
kupereka ndalama zokwanira kugula zipangizo zophunzitsira ndi kuphunzirira. Sukulu zonse zikhale ndi madzi aukhondo, zimbudzi zimene aliyense kuphatikiza aulumali angagwiritse ntchito mosavuta ndi malo ozisamalira atsikana. Kulimbikitsa utsogoleri wa sukulu kuti aphunzitsi azitsatira zomwe ntchito yawo imafuna kuphatikiza kuvala mopereka chitsanzo chabwino kwa ana. Kuyika njira zosefa mokwanira polemba aphunzitsi kuti anthu okhawo amene ali ndi anzeru zakuya adzikhala aphunzitsi. Ndisadzamve president wanga munthu mphunzitsi akunena kuti sangaphunzitse masamu chifukwa amamuvuta. Ngakhale masamu atakhala ankamuvuta ku secondary koma ku primary anena kukhala kuti akhoza kukwanitsa kuphunzira. Ngati munthu asangakwanitse kuphunzitsa masamu aku primary amene sanena kukhala ndi mphunzitsinso. Mswahara wa mafumu udzadalira mmene mfumu ikulimbikitsira ana kupita ku sukulu. Ma primary educational advisors pair akhale ndi njinga za moto komanso mafuta ake. Kuunika kuti ana adziphunzira zogwirizana ndi chikhalidwe chathu zimene zikugwirizana ndi mavuto a dziko lathu komanso adziphunzira kupanga mwayi wa ntchito okha. Maphunziro a aphunzitsi adziphatikiza kuphunzitsa ana aulumali kuti mphunzitsi aliyense akhale ndi kuthekera kophunzitsa mwana amene ali ndi ulumali. Maphunziro a ku secondary, njira zotukula maphunziro a ku secondary, njira zina ndi zomwe zanenedwa kale zotukula maphunziro ku primary zimene zilinso zotukulira maphunziro a ku secondary. Zowonjezera ndi izi: 1. Sukulu iliyonse ikhale ndi laboratory ndi library. 2. Kuchotsa ndalama yolipira mayeso a Junior Certificate of Education ndi Malawi School Certificate of Education. Sitingamulere mwana ku sukulu zaka ziwiri kapena zaka 4 ndi alephere kulemba mayeso chifukwa kuti kholo lake sidakwanitse ndalama yolipira mayeso. Ndi kuti boma laluza ndalama zambiri chifukwa kusunga mwanayo ku sukulu kumafuna ndalama zambiri. Komanso kholo laluzanso ndalama zambiri, palibe wapindula. Ndesi za nzeru. 2. Kuonjezera ndalama zothandiza ana ochoka mabanja ovutika, kulemba aphunzitsi owonjezera, kukhazikitsa ofesi mu nduna wa maphunziro yothandiza magulu osiyanasiyana ma alumni associations kuti akafuna kugula katundu okapita ku sukulu imene adaphunzira adzigula katundu uja osalipira msonkho wa VAT. Ndi ofesi imeneyo idzawathandizira. Maphunziro a ukachenjede, njira zake ndizi: tidzamaliza kumanga Mberwa University komanso kukonza ndi kukuza ma university ena aboma, kukhazikitsa ma university oyendera correspondence colleges amene safuna ndalama zambiri za boma kuyendetsa komanso malipiro kwa ophunzira ndi ofikirika, kupanga mgwirizano ndi ma university amagulu achipembedzo kuti akuze malo ndi kuchulukitsa chiwerengero cha ophunzira pamene boma likuchotsa misonkho ina akamagula katundu omangira ndi zipangizo, kukuza ndondomeko yopereka maphunziro kudzera pa internet, kukweza maphunziro amaluso ku ma technical ndi community colleges, kuyika njira ya mphamvu yothandizira kuzindikira ophunzira amene ali ofunikadi ngongole ndi thandizo la boma, kumaunika pafupipafupi ndalama yogula zakudya ndi malo ogona kwa ophunzira amene akuthandizidwa ndi boma kuti idzikhala yokwanira kuwathandiza kukhala moyo wabwino, kupereka kuthekera ku nthambi zakafukufuku ndi ntchito kuti ntchito yakafukufuku ipite patsogolo, kulumikizitsa nzeru zachibadwidwe ndi nzeru za sayansi kuti tizipanga maluso amene akuyankha mavuto a anthu komanso ndi osavuta kuti anthu agwiritse ntchito. Zinthu zina zimene timagula zimene ndi zochoka kunja ngati matoyi, ife tinkapanga matoyi amawaya agalimoto kapena mapesi, koma ma university akanakhala kuti adatenga luso limenelo nkulichita modernize, sipano tikumaoda matoyi maiko akunja, pano tikukhala kuti timapanga atokha. Ina tanena kale kusenda kuja kukhazikitsa ofesi yoti zithandiza ma alumni associations adzigula katundu posalipira VAT, kuthandiza ma university kuti akhazikitse students scholarship fund imene magulu osiyanasiyana othandiza maphunziro adzika ndalama zothandizira ophunzira amene ali ovutika, kulimbikitsa ophunzira kuti adzidziwa za njira zopangira ntchito yodzilemba okha posatengera kuti akuphunzira zotani ku university. Ngati akuphunzira education akhoza kuganiza kuti tikhoza panga run private school, ngati aphunzira za medicine akhoza kuganiza kuti tikhoza kupanga run a private clinic, zinthu ngati zimenezo. Kukhwimitsa ndondomeko yovomereza kuti university idziphunzitsa ndi maphunziro idziphunzitsa kuti maphunziro akhale apamwamba mu university za boma ndi zimene si za boma. The accreditation system will have to improve. Maphunziro a sukulu yakwacha, pozindikira kuti anthu osadziwa kulemba ndi kuwerenga alipo ambiri, boma lidzakuza ntchito za sukulu yakwacha kuti anthu adziphunzira kulemba, kuwerenga
ndi kuwerengetsera ndalama za umoyo. Ndondomeko ya umoyo yakhazikitsidwa pofikitsa ntchito za umoyo kwa munthu aliyense, universal health coverage, kapezedwe ka ndalama zoyendetsera ntchito za umoyo kamatsogozedwa ndi chimvano, solidarity, posatengera mapezedwe a munthu. Kuti anthu akhale ndi umoyo wabwino pamafunika zambiri, zina mwa izo ndi ntchito za nthambi zina za boma. Mwachitsanzo, kukhwimitsa malamulo pa nsewu kungathe kuchepetsa ngozi, kukhala ndi chakudya cha thanzi chokwanira kungachepetse kunyentchera, kupereka madzi abwino ndi ukhondo komanso nyumba zabwino kumachepetsa matenda ena. Ntchito za umoyo zimathandizira komanso zimapindula ku ntchito za mbali zina. Ntchito za umoyo zikukumana ndi mavuto ambiri. Pa anthu 100 aliwonse ofunika kugwira ntchito ndi 51 okha amene alipo. Ndalama za umoyo ndi zochepa kuti tiyelekeze pa munthu aliyense. Per capita spending ndi 80,000 kwacha yokha, pamene bungwe la World Health Organization limayamikira ndalama zosachepera 172,000 kapena kuti $86 as minimum pa munthu aliyense kuti ntchito za umoyo zifikire bwino. Ife per capita spending on health ndi $40. Ngakhale thandizo ku chipatala ndi la ulere, chifukwa cha mavuto osowa mankhwala ndi zina, anthu amaononga ndalama zambiri za mthumba mwawo. Zowerengetsera zikuonetsa kuti pa 100 kwacha iliyonse ya ndalama zogwira ntchito za umoyo, 12 kwacha ndi ndalama zimene anthu adabisa mthumba atadwala. Matenda atatu amatenga 61 kwacha pa 100 kwacha iliyonse ya ndalama zonse za ntchito za umoyo. Matenda awa ndi HIV/AIDS amatenga 40 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Malungo 14 kwacha 30 tambala pa 100 kwacha iliyonse, ndi za uchembere reproductive health amatenga 6 kwacha 60 tambala. Izi zikutanthauza kuti titagonjetsa matenda amenewa titakupulumutsa gawo lalikulu la ndalama za umoyo. Njira zathu zokweza umoyo tikuyambira kuthana ndi zimene zimayambitsa matenda. Koma pozindikira kuti ndife anthu sitingalephera kudwala, tidzaonetsa kuti zipatala zili ndi ogwira ntchito okwanira, mankhwala okwanira ndi zipangizo zokwanira, komanso kuti odwala akusamalidwa bwino. Njira zotukula ntchito za umoyo: kupititsa patsogolo njira zopewa matenda, kukhwimitsa ntchito za umoyo kuti zipatala zing'ono-zing'ono kukhwimitsa ntchito za umoyo ku zipatala zing'ono-zing'ono kuti tizichepetsa matenda otumizidwa zipatala zikuluzikulu. Kulumikiza mswahalo wa mafumu ku ntchito imene akugwira ya za umoyo, kuphatikiza kuti azimayi oyembekezera adzikaberekera ku chipatala. Kukhwimitsa ntchito zofufuza matenda ndi kuthana ndi miliri. Tidzapitiriza ndi kukuza mgwirizano wa boma ndi zipatala za magulu achipembedzo. Kuyika njira yakuti ndalama zimene anthu amapisa mthumba mwawo kugula mankhwala zidziperekedwa mu njira yabwino yoperekeratu osadikira kuti adwale, ndipo zipatala zikhale ndi zofunika zonse kuthandiza anthu akadwala. Tifulumiza kumalizitsa zipatala za matenda amene pano thandizo limapezeka mayiko akunja, monga kansa, matenda a mtima, ipsyo ndi ena. Tidzadzutsa ntchito za ambulansi kuti anthu adzithandizidwa ndi mayendedwe pamene ali ndi odwala kapena ataya okondedwa awo ali ku chipatala. Tidzakonza ndi kukuza ntchito za zipatala zing'ono-zing'ono. Tidzapanga ntchito zothandiza onyentchera ndi opuwala ziwalo kukhala zofunika monga mmene zili ntchito zina zosamala odwala. Kukuza ntchito zopima anthu matenda osapatsirana, non-communicable diseases. Tidzayika njira za kompyuta zolondoloza mankhwala pothana ndi mchitidwe wakuba mankhwala, komanso kudziwa mankhwala amene nthawi yogwira ntchito yatha. Kukhwimitsa mabungwe oyang'anira ntchito za umoyo kuti chitetezo ndi ufulu wa odwala zilemekezedwa. These are regulatory bodies like Medical Council of Malawi, Nurses and Midwives Council of Malawi, and Pharmacy and Poisons Board. Kukhwimitsa utsogoleri pa chipatala kuti ndalama ndi katundu adzigwiritsidwa ntchito mosamala. Kutukula madera akumidzi, Rural Transformation Program. Anthu ambiri ali kumidzi. Zowerengetsera zimaonetsa kuti anthu 84 pa 100 aliwonse akukhala kumidzi. Choncho kutukula madera akumidzi ndikopindulira anthu ambiri. Gawo 13 subsection E la malamulo a dziko lino limakakamiza boma kukweza umoyo wa anthu akumidzi. Ndondomeko zosiyanasiyana zakhala zikukhazikitsidwa ndi cholinga chotukula miyoyo ya anthu akumidzi. Izi ndi monga Malawi Social Action Fund, MASAF, imene tsopano ndi Local Development Fund. Ngakhale zili chonchi, umphawi ndi wadzaoneni kumidzi. Poyerekeza ndi mulingo wa umphawi
mukafukufuku wa malawi poverty report ya 2020 anthu 57 pa 100 aliwonse ku midzi ndi osauka kuyerekeza ndi anthu 19 pa 100 aliwonse a mu ntawuni amene ndi osauka. Ife tikatenga zimene zidayenda bwino mu ndondomeko zimene zidachitika kale ndi kuphunzira kuti zimene sizidayende bwino tiyambenso kutukula madera akumidzi. Tidzayang'ana mbali zinayi potukula madera akumidzi. Izi ndi kutukula miyoyo ya anthu ndi kukweza madera akumidzi, kutukula ntchito zomangamanga, kupereka kuthekera ku mabungwe achitukuko akumidzi ndi kusintha kaganizidwe ka anthu, mindset change. Njira zotukula madera akumidzi nazi kukhazikitsa bungwe limene public trust limene ntchito yake idzakhale kusaka ndalama, kulondoloza kuti ntchito ikugwirika ndi kuonetsa kuti zotsatira zikuoneka. Kukhazikitsa thumba la padera trust fund limene boma, mayiko ndi mabungwe othandiza pa chitukuko, mabizinesi ndi mabungwe ena amene si aboma adzathandiza ndi ndalama. Tidzapitiriza ndondomeko yopereka ndalama ku maboma ang'onoang'ono malingana ndi kugwiritsa bwino ntchito kwawo monga mmene ndondomeko ya governance to enable service delivery ikuchitira. Tidzapereka maphunziro ku ma VDC, ADC ndi ena othandiza kusintha kaganizidwe ndi kutukula madera akumidzi. Nyumba. Kukhala ndi nyumba yabwino ndi ufulu wachibadwidwe. Nyumba zabwino zimathandiza kupewa matenda ena zimene zimathandiza kuti anthu adzikhala akugwira ntchito komanso kupulumutsa ndalama zimene zikanasakazika pochotsa matenda. Masiku ano akusintha kwa nyengo, nyumba zabwino zimakhala zopirira ku ngozi zogwa mwadzidzidzi monga madzi osefukira. Izi ndi zothandiza kupulumutsa miyoyo ndi katundu. Ndondomeko ya nyumba idzatukula madera amene anthu adamanga mosatsatira ndongosolo koma kuonetsa kuti anthu akukhala malo amene alibe chiopsezo chodutsa madzi osefukira ndi ngozi. Ife tidzayamba ntchito yomanga nyumba zotsika mtengo zimene anthu azidzagula polipira ndalama ya pamwezi monga achitira nyumba ya lendi. Ndalama yolipira pamwezi izidzagula nyumbayo kuti popita nthawi anthu akhale ndi umwini wa nyumba. Boma lidzakhazikitsa public trust naija loyendetsa ntchito imeneyi imene idzagwira ntchito ndi Malawi Housing Corporation pomanga nyumba za mtawuni komanso ndi maboma ang'onoang'ono pomanga nyumba za kumidzi. Makontraktala omanga nyumba zimenezi adzakhala Malawi ndipo madera akumidzi adzakhala amene akukhala mu boma lomwelo. Chochitira izi ndi kuti ntchito yomanga nyumba ipereke mwayi wa ntchito kwa amisiri a mu bomalo komanso itukule chuma cha bomalo. Njira zakalipiridwe kake kwa anthu amene ali ndi ntchito yolipidwa pamwezi komanso ali ndi bizinesi zokhazikika adzalipira mwezi uliwonse. Kwa anthu amene amapeza ndalama nthawi yochepa pa chaka monga alimi, asodzi ndi ogwira ntchito zina adzalipira mogwirizana ndi mapezedwe awo. Mwachitsanzo alimi adzalipira kawiri pa chaka. Kwa osaukitsitsa amene ndi okalamba, amasiye ndi achilema, boma lidzawamangira nyumba zaulere. Ntchito za madzi ndi ukhondo. Madzi ndi ukhondo zimathandizira kukweza ntchito za umoyo, za maphunziro komanso kusiyana pakati pa ntchito za amuna ndi akazi. Kasamalidwe ka zinyalala ndi kosalongosoka. M'mizinda zimbudzi zambiri ndi zosalumikizidwa ndi sewage. Makampani otenga zinyalala ayamba kuchuluka koma matayidwe akanali osasamala. Palinso macooperative amene amasandutsa zinyalala kupanga katundu amene amagulitsa koma sadayambe kupanga mulingo wochuluka kuti adzitola zinyalala zonse. Ife tidzayika patsogolo ntchito za madzi ndi ukhondo chifukwa aliyense ali ndi ufulu okhala ndi madzi akumwa abwino komanso malo aukhondo. Mwa zina njirazo ndi izi: kuonjezera ndalama zotukula ntchito ya madzi ndi ukhondo, kukuza ntchito za madzi amipope madera a m'midzi, the distributed gravity fed water system, kukhwimitsa utsogoleri wa mabungwe opereka madzi kuti madzi otayika osabweretsa ndalama achepe, non-revenue water, kuphunzitsa anthu kuti adziteteza madzi asanamwe monga kuphitsa, kusefa ndi kuyika water guard, kukuza ntchito za sewage madera a m'mizinda amene muli anthu opeza ndalama zochepa, kukhazikitsa ndondomeko ya zimbudzi zabwino malo amene anthu amakumana monga misika, sukulu, zipatala ndi ena, kulimbikitsa mabizinesi opanga katundu kuchokera ku zinyalala kuti akuze ntchito zawo, kusamalira ovutika ndi osauka, social protection. Ntchito zosamalira ovutika ndi osauka ndi zimene cholinga chake ndi kuchepetsa ululu wa umphawi umene umabwera chifukwa anthu sakugwira ntchito yolipidwa, mabizinesi sakuyenda, ali ndi chilema, ndi okalamba kapena akudwala. Zina mwa ntchito zosamalira ovutika ndi osauka ndi mtukula pa khomo, ntchito zokoza misewu ya m'midzi nkumapatsa anthu malipiro,
kupereka phala kwa ana skulu za primary, zipangizo za ulimi zotsika mtengo ndi zina. Njira zopititsa patsogolo kusamalira ovutika ndi osauka ndizi: kukozanso nthambi za boma zoyendetsa ntchitoyi kuti kuthekera koyendetsa bwino kukule, kukhazikitsa budget vote ya ntchito zosamalira ovutika ndi osauka, kupereka mtukula pa khomo mosaphonyetsa nthawi yake, kupanga njira yozindikira oyenera kupindula kuti idzithandiza kupeza oyenera kulandira ntchito zimenezi, kukhazikitsa National Social Security Fund kuti ogwira ntchito yolipidwa ndi ogwira ntchito yopanga okha akhale ndi mwayi wa pension, kusasiyana pakati pa amuna ndi akazi ndi kuti aliyense adzitenga mbali, gender equality and social inclusion. Tiyambe ndi kuteteza ufulu wa ana. 1. Kuthetsa maukwati a ana, kugwiritsa ntchito zolemetsa ana ndi nkhanza kwa ana. 2. Kudziwitsa anthu za ufulu wa ana ndi kuyenera kuti ana akukhala malo odziteteza. Kuthetsa kusiyana pakati pa ntchito za amuna ndi akazi, komanso kukweza chuma cha amayi. Kusintha kaganizidwe kuti amuna ndi akazi ali ndi kuthekera kochita zofanana ngati atathandizidwa mofanana. Kuonetsa kuti aulumali adzitenga mbali pa chitukuko. 1. Kuonetsa kuti anzathu aulumali akulandira maphunziro, ntchito za umoyo ndi zina chimodzimodzi munthu wina aliyense. Kuonetsa kuti aulumali akuthandizidwa ndi kuti zosowa zawo zobwera chifukwa cha aulumali zisakhale chotchinga. Kusamalira okalamba. Onse a zaka 65 kapena kupitirira ndipo ndi osauka adzayikidwa pa mtukula pa khomo. Kumanga nyumba za anthu okalamba amene ali osauka. Kutukula ntchito za umoyo kuti thandizo la za umoyo zobwera ndi ukalamba lidzipezeka. Kutukula achinyamata. Boma la Malawi limati achinyamata ndi anthu amene ali ndi zaka kuyambira 10 kulekeza 35. Kalembera wa anthu ndi nyumba amene adachitika chaka cha 2018 adaonetsa kuti theka la anthu onse ali mu gulu la zaka zimenezi. Gulu limeneli ndi la anthu amene ndi anyonga, ena ali ku skulu, ena akufuna mwayi wa ntchito ndi business, ena akusulidwa maluso osiyanasiyana kuphatikizako za masewero, kuyimba ndi zisudzo. Tikathandiza gulu limeneli ndi maphunziro kapena maluso, ndiye kuti tikupanga makolo amtsogolo amene adzakhale odzidalira pachuma, adzathe kusamala mabanja awo, komanso adzakhale ndipo dalira mu ukalamba wawo. Ripoti yoona za achinyamata ya 2016 National Youth Status Report idanena zosowa zingapo za gulu limeneli, monga njira zolera ndi kupewa matenda opatsirana pogonana, maphunziro, mwayi wa ntchito, mpamba wa bizinesi, kukweza luso pa masewero, zisudzo ndi zina. Njira zimene tayika zotukula achinyamata. 1. Kumanga ndi kukuza malo okumanirana achinyamata, youth centers, kuonetsetsa kuti pasapezeke munthu olephera kumaliza maphunziro chifukwa chosowa fees ndi zina zofunika ku secondary ndi university. Kuchulukitsa mwayi wopeza maphunziro ku skulu zophunzitsa aulumali, kumanga ndi kukonza malo ochitira masewero, kuthandiza mabizinesi achinyamata kuti apange magulu amene adzipeza msika ku boma, kuonetsetsa kuti pa ndalama za boma zotukula masewero zambiri zikupita ku masewero amene dziko lathu limachita bwino kuti tikhale akatswiri mbali imeneyo. Kukuza zaluso ndi kuthandiza kuti misika ya ntchito zaluso ikhale yaphindu. Njira zolera ndi kupewa matenda opatsirana zidzipezeka. Kayendetsedwe ka ntchito za boma, public service management. Ntchito za boma zasokonezedwa ndi ndale zimene zimadza chifukwa cha andale kulowerera pa kulemba ntchito, kukweza anthu udindo komanso kugula katundu. Anthu ena amayikidwa pa udindo umene alibe kuthekera kugwira ntchitoyo koma chifukwa ndi odziwika ku ndale. Anthu oterowo kukhulupirika kwawo kumakhala kwa anthu andale osati fuko la Malawi limene ayenera kulitumikira. Amapatsidwa maudindo akuluakulu chonsecho sakudziwa chilichonse cha ndondomeko zoyendetsera ntchito za boma. Amene akhala akugwira ntchito za boma nthawi zonse amachita mantha ndi amene abwera kudzera mu ndale. Izi zimafowoketsa amene akhala akugwira ntchito ndi kumayembekeza kuti tsiku lina adzakwezedwa udindo chifukwa cha kukhulupirika ndi kudzipereka kwawo pa ntchito. Khalidwe lopatsa anthu maudindo akuluakulu a boma chifukwa ndi odziwika ku ndale ladzetsa chipwirikiti, lachotsa kutsata malamulo pogwira ntchito, komanso ladzetsa kufoka kwa boma potumikira anthu. Pakhalanso pakuchitika khalidwe lonyasa limene nduna za boma ndi akuluakulu achipani cholamula amachita business ndi boma limene akulitumikira, conflict of interest. Izi zimakhala zovuta kuti ogwira ntchito za boma atsatire malamulo moyenera powunikira kuti powunikira ndi kusankha oyenera kuwapatsa business.
kufoka kwa ndondomeko zokakamiza adindo kuti adzifotokoza ntchito imene akugwira komanso mmene akugwirisira ntchito ndalama za boma kwapangisa kuti ndalama za boma zizisakazika katangala asathe komanso kusatumikira bwino amalawi kukhale ngati chikhalidwe. Ife tidzapanga boma limene lidzakhazikike pakugwira ntchito mwachangu ndi mopulumutsa ndalama, ntchito za manja athu zidzatichitire umboni ndi boma lokhazikika pa ndondomeko zoyendetsa bwino chuma. Njira zakayendetsedwe ka ntchito za boma ndi izi: kufotokoza kwa anthu ntchito zimene zikuchitika miyezi 3 iliyonse, ndalama zimene zimafunika ndi zimene zagwira ntchito, mitengo ya katundu amene adagulidwa. Izi ndi mmene nkachitira Public Sector Reforms Commission nthawi ya 2015 kufika 2017. Tidzapitiriza zimenezo. 2. Kulumikiza zoyenera kufikira mu Organizational Performance Agreement OPA kuti zigwiriza matargets amenewo, kuti zigwirizane ndi zoyenera kufikira mu MIP 1 ndi kuti tidzisuntha chaka chilichonse. Kukhazikitsa lamulo kuti akuluakulu a boma adzitsitsidwa udindo kapena kuchotsedwa ntchito kauniuni wake kusira ntchito ka ndalama akapeza kuti ndalama zidasakazika pa nthawi ya utsogoleri wawo. Munthu ndi controlling officer, audit report yaonetsa kuti ndalama zidasakazika, iyeyo ali mu office akukhalabe controlling officer. I think that's stupidity. Anthu akamakwezedwa pa udindo akhale kuti achita maphunziro akayendetsedwe ka boma komanso atumikira udindo umene anali mwaukadaulo. Sitikakweza munthu chifukwa wakhalitsa koma chifukwa akuoneka kuti ali nkuthekera kuoposa pamene alipo, ndiye timpase ntchito yoti dzimpanga challenge. Kukweza malipiro kwa ogwira ntchito kuboma kwenikweni magrade ang'onoang'ono ndi apakatikati. Kufulumizitsa ntchito za mphamvu kwa anthu powonjezera ndalama zimene maboma ang'onoang'ono amachita chiganizo okha ntchito yoti zigwire, General Resource Fund. Kuchotsa kulowetsa ndale polemba, kusankha, kutumiza ndi deployment ndi kukweza anthu ntchito kuboma. Chiwerengero cha alembi mu maunduna ndi nthambi za boma chidzigwirizana ndi chiwerengero cha maunduna ndi nthambizo. Kusankha oyang'anira makampani a boma potengera kuthekera kwawo komanso kuchokera ku ma-professional bodies. Izi ndinanena kale kumbuyo kuja kuti tikachepetse makeses oti makampani a boma adzifunsa bailout chifukwa akungopanga malosi. Kuchotsa mulembi mu office ya president nduna kuti asamakhale nkhala pa mpando wa kampani iliyonse ya boma. Kuthetsa ntchito yolandira allowance kwa akuluakulu a munduna akakhala pa msonkhano wawo oyang'anira kampani za boma, board of directors, chifukwa chakuti kampaniyo ili pansi pa unduna wawo, amakhala atalandira kale kunduna kwawoko. Kuchita kauniuni wa kampani za boma zimene ntchito zawo ndi malonda, zimene zili ndi gawo la malonda komanso longotumikira anthu ndi zimene ndizongotumikira anthu, those that are commercial, both commercial and social and purely social, kuti zithandizidwe moyenera kukwaniritsa ntchito zawo. Tikamapasa matargets tidzidziwa mandate yawo. Kupereka mulingo wa ntchito yoti ikwaniritsidwe ku maembasi a Malawi monga chiwerengero cha alendo obwera ku Malawi, misika ya katundu wa ku Malawi ndi odzachita business ku Malawi. Embassy tidziona zotsatira zake. Chitetezo cha dziko. Tiyambe ndi Malawi Police Service. Njira zotukula ntchito za polisi: 1. Kuchotsa kulowetsa ndale pa ntchito za polisi komanso polemba anthu ntchito, kuwayika madera osiyanasiyana ndi kukweza maudindo, kuonjezera ndalama zipangizo ndi anthu ogwira ntchito, kufulumizitsa ntchito yomanga nyumba za polisi limodzi ndi ntchito yomanga nyumba za anthu ena, kukonza malipiro ndi zina za ntchito onse aboma kuphatikiza polisi, komanso kuthandiza maphunziro a polisi kuti ukadaulo wawo udzikulabe. Ntchito za ndende, njira zake: kupititsa patsogolo njira yakuti anthu opalamula milandu yaying'ono adzilangidwa kudera komweko, kukonza malo ogona akayidi komanso kumanga malo owonjezera, kukhazikitsa mabizinesi ku ntchito zomangamanga, ulimi ndi zina zimene akayidi adzakhale ogwira ntchito ndi kumalipidwa. We establish business units in the prisons. Kukweza ntchito za ulimi kuminda yoyendetsedwa ndi ndende kuti chakudya cha akayidi chikhale chokwanira. Kupitiriza kupereka maphunziro kwa akayidi, kuthandiza akayidi amene akufuna owayimira pa mulandu ndipo akufuna kuchita apilo ataonetsedwa labwino. Kuonjezera ndalama za ntchito za umoyo ku ndende. Ntchito za olowa ndi otuluka, immigration. 1. Anthu othawa kwawo akhale mu camp mogwirizana ndi malamulo.
kukhwimitsa kufufuza mbiri ya anthu amene adachoka dziko lina ndipo akufuna kukhala nzika za Malawi, kuchepetsa nthawi yotulutsa passport ndi zikalata zina zoyendera munthu akalembera kuti akuzifuna, kukhwimitsa chitetezo malo onse olowera ndi kutulukira dziko lino. Malawi Defence Force. Ntchito ya asilikali ndi kuteteza dziko lathu ku chiopsezo cha adani akunja. Pambali pa ntchito imeneyi, asilikali amagwira ntchito zambiri zachitukuko monga ulimi, zomangamanga ndi kupulumutsa anthu nthawi ya ngozi. Mbali ya chitukukoyi sikugwiritsidwa ntchito bwino chifukwa chochepa zipangizo. Mwachitsanzo, pa minda imene ali nayo ndi minda iwiri yokha imene ali ndi zipangizo za nthilira. Komanso minda imene ikulimidwa ndi mbali yochepa yokha imene akulima. Njira zake: 1. Mogwirizana ndi mkulu wa asilikali, tidzakhazikitsa mabarracks maboma amene talumikizana ndi mayiko ena kuti tikhwimitse chitetezo. Tidzakuza kuthekera kwa asilikali athu kuti tiwonjezere kutenga mbali pa ntchito yosungitsa mtendere mayiko ena. Kuwonjezera ndalama za zipangizo zofunika kuti asilikali adzigwira mokwanira ntchito za ulimi, zomangamanga ndi kuphunzitsa. Kukonza mavuto amene asilikali athu ali nawo, komanso kulowetsa ndale polemba ntchito, kuyika anthu madera osiyanasiyana ndi kukweza maudindo. Kuthana ndi katangale. Katangale ndi chopetchera kuchitukuko. Ndi nkhani imene imamanga nthenje nthawi yachisankho. Aliyense woyimira udindo wa president amalonjeza kuthetsa katangale, koma katangale akunyanyirabe. Zimene zakhala zikuwululika zikutsimikiza kuti atsogoleri a ndale takhala nawowa sakungolephera kokha kuthetsa katangale, komanso akupanga nawo katangale. Dziko lino lili ndi chuma chokwanira kutumikira anthu onse ngati titathetsa katangale. Kauniuni wakagwiritsa ntchito kandalama za boma zaka zapitazo adawulula kuti 100 kwacha iliyonse 40 kwacha imasakazika. Zowululika mu ripoti ya National Crime Agency ya ku Mangalande zidanena kuti khuluku wochita business ndi boma mwakatangale anagula katundu pa mtengo wa $2.1 million ndi kugulitsa ku boma pa mtengo wa $10.5 million kupanga phindu la $8.4 million imene ndi 400%. Business ya chilungamo siitero mitengo yake. Uku ndikubera Malawi osauka. Kuthana ndi katangale ndi nkhondo. Chifukwa ndi nkhondo imafuna asilikali amene ali wokonda dziko lawo, ophunzitsidwa bwino komanso ali ndi zipangizo zokwanira. Kuphatikiza apo, asilikali amene akulamulidwa bwino, best commanded. Nthambi zothetsa katangale ndiye asilikali. President ndiye commander. Ngati asilikali ungwiro wawo uli wopelewera, ndikovuta kupambana nkhondo imeneyi. Ngati wolamula president, asilikali commander, ungwiro wake ndi wopelewera, ndikosatheka kupambana nkhondo imeneyi. Ndizoona kuti katangale wafalikira paliponse komanso nthambi zonse za boma. Koma mbali imene ndalama zimasakazika ndi ku nthambi ya boma kumene president ali ndi mphamvu zokwanira kutseka zibowo zonse. Mbali zina katangale amachitika kwambiri pofuna chitetezo anthu amene akuchita katangalewo kuti akatapalamula akakondeledwe. Koma kumene kumakhala kuti nkosolola ndalamako ndi mbali imene president has executive authority. Ife tikutsindika kukathetsa katangale. Choyamba tikuchita kampeni moona mtima osati kukatenga thumba la ndalama kwa anthu ena kuti tikakhala pa mpando, tikakhala pa udindo tidzabweza kudzera mu contract za boma pa mtengo okwera kwambiri. Tachotsa ndale zachipani chifukwa ndi gwero limodzi limene lapangitsa kuti katangale ndi kusakaza ndalama za boma kudzingonyanyira. Tikuchotseratu makhwekhwe onse amene amapangitsa kuti atsogoleri adzioneka anzeru ndi opereka chiyembekezo asadalowe mu boma koma kukasintha akalowa mu boma. Njira zothetsera katangale ndi kusakaza ndalama za boma. 1. President adzapereka utsogoleri wamphamvu ndi waungwiro kuti tithetse katangale. 2. Tidzalimbikitsa mgwirizano wa maofesi onse okhuzidwa ndi kuthana ndi katangale. 3. Tidzakhazikitsa lamulo kuti ogwira ntchito za boma amene bwalo la milandu lawapeza olakwa pa mulandu wa katangale ndi kusakaza ndalama za boma adzilandidwa kapena kudulidwa ndalama zimene akadadzalandira ngati pension. 4. Tidzapereka ndalama zokwana ku maofesi othana ndi katangale. 5. Kuphunzitsa anthu za kuopsa kwa katangale. 6. Kuphunzitsa anthu kuti adzida kukhosi ndi anthu amene akukhuzidwa ndi katangale malo momwe wamvera chisoni. Njira zopezera ndalama zokwaniritsira malonjezowa tamalizano kumeneko. Masection ena ndi oti anthu awerenga kokha monga ubale wa Malawi ndi mayiko ena, environmental sustainability,
separation of powers, ma NGOs, access to information ndi zina. Zina mwa njira zopezera ndalama zokwaniritsa malonjezewa nazi: misonkho, njira zina zotolera ndalama kupatula misonkho ndi thandizo la maiko ndi mabungwe akunja. 2. Njira zina zidzafuna ndalama koma zikadzangochitika zidzapulumutsa ndalama. Izi ndi monga kumanga maofesi ndi nyumba zakuluakulu a boma. 3. Ntchito zina ndi zobwezeretsa ndalama monga kumanga nyumba zoti anthu adzigula. 4. Ntchito zina zidzagwiridwa mwa mgwirizano pakati pa boma ndi makampani, public private partnerships, joint ventures ndi zina. Komanso kukambirana ndi makontrakta kuti agwire ntchito ndi ndalama zawo, boma ndikumalipira pre-financing. 5. Kulimbikitsa anthu kutenga mbali pa ntchito zina monga street lights, drainage ndi zina zing'onozing'ono. Nimalize motere: manifesto iyi yafotokoza zokhumba za Malawi onse, ana, achinyamata, akuluakulu ndi okalamba. Ndabwera mu ndale kuti tonse limodzi tisinthe kachitidwe ka ndale zimene zilipo ndi kupanga ndale zotumikira anthu. Ndale si ntchito yakuti munthu apeze phindu kapena adzilandira ulemu. Ndale ndi kudzipereka nsembe iwe mwini kutumikira ena. Ndabwera kudzathetsa ndale zimene zakhala phanga lobisala dzigawenga. Ndale ndi za anthu amene ali ndi mtima otumikira ena, ali ndi ukadaulo otukula chuma cha dziko ndi miyoyo ya anthu. Ine ndikukwanitsa zimenezo. Ndikukhulupirira kuti mukandiona mukumva kuti inunso mwana wanu kapena mdzukulu akhoza kudzayimira chisankho udindo uliwonse kuphatikiza president posatengera mtundu, chigawo kapena mapezedwe achuma, koma chifukwa ali ndi ungwiro, ukadaulo ndi mtima otumikira. Ine Milorad Tobias ndadzipereka ndi kulonjeza kuyanjanitsa fuko la Malawi, kukutumikirani mwa ukadaulo, chilungamo ndi mtima wonse. Ndine pano tumene. Ndikufuna ndithokoze onse amene nthawi imene ndimalemba manifesto amatenga mbali kugwiritsa ntchito nthawi yawo kumandichitira review, kuwunikira mogwirizana ndi ukadaulo wawo. I had the privilege of getting the support of high-end intellectuals in this country, seasoned retired public servants and business groups amene anathandizira kuti maganizo ena taphike monga amene taphikira. Ndikuwayamika onsewo. Komanso ndithokoze mafumu, atsogoleri a chipembedzo onse amene akumatipempherera, mafumu amene akumatithandiza nthawi zinaso kutipangiranso mobilize anthu kuti tizikumana nawo mosavuta. Ambuye akudaliseni. Ndikukufunirani Christmas yabwino ndi chaka chatsopano cha 2025 chopambana. Tiyeni tilimbikitsidwe ndi mawu a Mulungu opezeka pa 2 chapter 20 verse 17 kukafika 24. Mulungu adalitse tonse, Mulungu adalitse Malawi. Zikomo kwambiri. Salamu alaikum. Apatu ndiye pamapeto pa mkumano wa atolankhani omwe amachitikira muno mu mzinda wa Lilongwe, pomwe amene aonetsa chidwi kuti adzayime nawo pa chisankho cha chaka chamawa ngati mtsogoleri wa dziko lino, a Tobias amapereka ndithu manifesto awo. Dzina langa ndi Blessings Mpenganjira Changata. Tubwezeretseni ku nyumba yathu yolutsira mawu mu mzinda wa Blantyre.